Sosiál Expedito Dias Ximenes hateten, durante ne'e governu la tau publisidade ba jornál STL, Timor Post, Independente no Dili Post, tanba redusaun orsamentu. Maibé ho preokupasaun ne'ebé média haat ne'e hato'o, nia sei hato'o iha Konsellu Ministru. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e dehan, nia sei hato'o preokupasaun ne'ebé média haat hasoru ba Konsellu Ministru. Redusaun orsamentu. Redusaun orsamentu ne'ebé husi tinan ba tinan. Entaun, halo com que ministériu sira, liñas ministeriais sira, la tau ona publisidade hanesan uluk. Tanba, ida-ne'e efeitu tanba dala barak ho avansu teknolojia, ne'ebé publikasaun dala barak dijitalizasaun, dijitál. Entaun dala barak iha mós ministériu ida iha mós nia pájina ministériu nian, dala barak publikasaun sira halo husi sira-nia pájina ministériu nian. Maibé, ho preokupasaun ida-ne'e, ha'u sei hato'o iha Konsellu Ministrus para karik iha relasaun públika ou media officer ne'ebé iha ministériu sira, atu bele fó atensaun ba iha publisidade sira ne'ebé uluk halo iha jornál sira, iha imprensa, se bele, karik orsamentu tau duni ba relasaun públika, bele fó atensaun ba iha publisidade ba iha, liuliu ba iha jornál haat, ne'ebé sente preokupadu ho menus publisidade iha jornál haat ne'e laran. Ok? Sin, bainhira mak ba hato'o iha Konsellu Ministru? Konsellu Ministru kan kuarta-kuarta. Ne'ebé aban sei sai, karik semana oin, ha'u bele hato'o iha. I Primeiru-Ministru rasik mós ohin rona, ha'u sei hato'o iha Konsellu Ministru para loloos ne'e, iha fulan tolu liubá ha'u hato'o tiha ona. Karik tanba orsamentu, maibé ha'u sei hato'o fali iha Konsellu Ministru tuirmai. I ha'u hanoin katak Primeiru-Ministru bele mós kontribui para esplika kona-ba kondisaun kolega sira liuliu iha jornál haat. Nia hateten karik orsamentu tau iha relasaun públika iha ministériu sira bele tau atensaun liuhusi publisidade ba jornál sira ne'ebé oras ne'e sente preokupadu ho menus publisidade. Emerenciana Pinto, STL News.